Dzień dobry Państwu. Dzień czwarty na trasie Velo Dunajec. Startujemy z miejscowości Gródek nad Dunajcem. Jedziemy, słuchajcie, do Tarnowa. Przed nami jakieś 70 km. Startujemy godzina 9, czyli całkiem nieźle. Nocleg, pokoje gościnne. Wrzucę Wam nazwę, nie pamiętam. Pokoje gościnne na Drożnowskim? Tak, Czy tak. nad Gródkiem, coś takiego. W każdym razie mega fajnie, standardzik wysoki, wszystko elegancko, kuchnia dobrze wyposażona, jajeczniczka zjedzona. W przeciwieństwie do wczoraj, pogoda dzisiaj zapowiada się świetnie. Także wyruszamy na trasę, po drodze jeszcze jakiś mały serwis musimy zrobić rowerków. Może jest serwis, tylko po prostu mycie. Paweł może mieć dobry pomysł. W Tarnowie będziemy nocować w jakimś hotelu luksusowym przy dworcu. A, tam luksusowym, trzygwiazdkowym, jakimś tam zwykłym hotelu, ale może jak zobaczą taki uwalony rower, to mnie nie wpuszczą, więc może też umyję, nie? Także no dobra, koniec tego gadania. Zabieram Was na wycieczkę, jedziemy. Wczoraj się chwilę przeszliśmy po Gródku i takie miałem wyobrażenie, że to będzie taka mała wioseczka, a to jest takie nawet tutaj centrum ich chyba lokalne, bo jest mnóstwo restauracji. Zobaczcie, dzikie wino, kuchnia tradycyjna, tu jakiś kepsik, tam włoska, tutaj pizzka, tam wcześniej jakaś szczera kuchnia. Także słuchajcie, z tej strony mamy ścieżkę. Także jest tu naprawdę sporo miejsc, gdzie można zjeść, co by zwiastowało, że w sezonie jest tu mnóstwo ludzi. Dodatkowo jest plaża, na której nie byliśmy. W ogóle jest ciekawa rzecz, bo tu jest napisane, że wstęp na plażę jest płatny. No, także no nie płaciliśmy, ale no, jeziorko ładne. Widzicie teraz jeziorko z drona, bo byliśmy wczoraj z Pawłem na punkcie widokowym. Zabrałem drona, więc sobie możecie pooglądać, jak to wygląda z góry. No fajnie, fajnie. Jest taki klimat. Taki klimat jakby małe Mazury w górach. Nam się bardzo podobało. Jeszcze z buta zrobiliśmy 5 kilosów. Także uważam, że wczorajszy wieczór dobrze wykorzystany. Jeziorko Rożnowskie. Bardzo ładne. Na tym fragmencie nie ma żadnych oznaczeń, więc tu warto mieć GPX-a pobranego. Ja też trochę zmodyfikowałem tą trasę, więc odbijemy, zrobimy takiego lekkiego zawijasa. To miałem rekomendację W lewo od dwóch czy osób. prawo? W lewo jedziemy teraz. Miałem rekomendację od dwóch osób, że warto tą trasę zmienić. Także koniec końców zobaczymy, jak to będzie wyglądało. No na razie mamy 70 km po wyznaczonej przeze mnie trasie do Tarnowa. Tężnia Solankowa. Wdychamy teraz. Będę teraz jeździć z Pawłem naokoło i wdychać. Ja czytałem, że to nie jest wcale takie zdrowe, jak reklamują. Dlaczego? Bo grzyby są. A to trzeba konserwować jakoś, czy No, to to nie jest ma tak. znaczenia? Trzeba. Ja będę wdychał, ale tak jedną dziurką tylko. Przed sezonem wygląda tutaj wspaniale. Ja sobie wyobrażam, jakbyśmy przypadkiem jechali tutaj w sezonie, by wyglądało tak. Przepraszam, a może jednak zejdę z roweru. No, mogło tak być. Tak to wygląda, nie? Że jest tak przygotowane, jest tyle tych restauracji, Tak. noclegów, że tu musi być mega dużo ludzi. Wiesz co, ja myślę, że to jest takie, takie Mielno. No, bo łódki są, Tak. tak, masz wodę, pływasz, są łódki, masz góry, masz wszystko tutaj. Fajne miejsce. Powiem Ci, ja nie lubię takich miejsc w sezonie, bo ja bardzo nie lubię tłoku, ale tak na jeden dzień to bym tu przyjechał. Tak jak kiedyś pojechałem do Mielna i powiedziałem, że to jest ostatni raz, kiedy wyszliśmy na plażę i ja nie wierzyłem w to, że musisz poczekać, aż ktoś wstanie, żebyś ty mógł położyć ręcznik. Tak było, nie? Ja myślałem, że to jest niemożliwe, ale jest. Tam jechaliśmy po Czerwonym Moście. Także teraz mamy okazję zobaczyć drugi brzeg. No świetnie to wygląda. Wczoraj gdzieś tam byliśmy, na górze. Tam gdzieś na górze. No to jest prawdziwy ośrodek wypoczynkowy, a nie tam jakieś resorty. Stalownik, pensjonat w Bartkowej. Jeszcze są takie oldschoolowe rzeczy. Zobaczcie, takie tutaj pokoiki z galerią. Zobaczcie. Pan jedzie do roboty na sianokosy. Zaczynamy dzień górką. 90 metrów w górę. 1800 metrów dystans podjazdu. Ale nie będzie tak jak wczoraj hardkorowo, bo Wachu zaznaczył na żółto ten podjazd. Extreme jest na czerwono, pomarańczowo średni, żółto taki
wiecie, medium. Także sobie lecimy. Akurat się rozgrzejemy na początek. Nie jest za stromy, ale jest długi. No. Dobrze, jeszcze tak mocno nie grzeje. Pierwszy duży podjazd zaliczony. Teraz będzie dużo takich małych. Ogólnie ta trasa na odcinku do Tarnowa ma lecieć takimi właśnie serpentynkami lekkimi. Oddech w normie? O, w normie, kontroluję. Generalnie dogonić cię, jak się zrobi dystans 100-200 metrów, to bardzo ciężko. No tak. A nie chciałem się spompować. Generalnie dzisiejszy dzień jest dużo ładniejszy niż poprzednie dwa. Słońce świeci, miałem wrażenie, to trochę jakbym był we Włoszech. Takie, Te serpentyny jak we Włoszech? tak, serpentynki, temperatura, pot płynący z czoła. Także no jest fajnie. Chociaż chyba jeśli chodzi o jazdę i górki, to wolę jednak taką temperaturę jak była wczoraj. Chłodzenie do słońca. wodne. Tak, od razu chłodzi dobrze ciało i tarczę. No to co, teraz ta przyjemna część górki. O! No było zimno chwilę. Ale to było- chyba 55 pokazało mi. Ale to było dobre, ale to było dobre. No. Teraz powinniśmy tu jechać, ale pojedziemy na Zaporę na chwilę, bo tam chyba jest fajny widok. No odnotowałem sobie właśnie parę takich skrętów, także O, jakieś mury chyba. no już mi się podoba, już warto było skręcić. No także dzięki za wszystkie wskazóweczki na fejsie, bo to wy mi wskazaliście też miejsca naokoło trasy, które warto zobaczyć. Ja już wiem, że kilka przegapiłem. Wczoraj to w ogóle nie staraliśmy się nigdzie zjeżdżać, bo już tak trochę morale spadło razem z tym deszczem. No ale tu jakiś ewidentnie zamek stał. Ale nie ma nawet tablicy, zobacz, nie? No nie ma nic, no jakieś ruiny. Ale taki konkretny był. Kiedyś to musieli tych kamieni nanosić, co? To się same nosiły. Anunnaki im nosiły. Może jest jakaś tabliczka tu. Coś jest. Jest to zamek Zawiszy Czarnego w Rożnowie. A tu można wjechać do góry, wiesz? W lewo dawaj. Tak? Jak? A, wjechać. Ja tam nie chcę. Wjedziemy tam? No wjedziemy. Patrzcie go, jaki kozak. No dobra. Namówił mnie. Zapinamy spedy i ciśniemy. O. Wow. Na stromym wzniesieniu Dunajca wzniesiono w XIII wieku strażnicę, która odbudowana została przez Piotra Rożena, herbu Gryf. Zamek Górny, bo taką nazwę przyjął kilka wieków później, pełnił funkcje obronne na szlaku handlowym prowadzącym na Węgry. Jednym z jego właścicieli był Zawisza Czarny. Ostatni właściciele twierdzy tarnowscy przeprowadzili się do wybudowanej poniżej fortecy, a opuszczony obiekt popadł w XVI wieku w ruinę. Według legendy w kaplicy zamkowej ocalony został obraz Matki Bożej Bolesnej, który obecnie znajduje się w kościele parafialnym w Rożnowie. Bardzo ładne ruiny. I okolica też bardzo ładna. I tam dalej na Cyplu też ładne zabudowania. Dzięki, Paweł, że mnie namówiłeś, żeby tu wjechać. Kościół w Rożnowie. Idę zobaczyć.
Lubię takie drewniane zabytki architektury sakralnej. Wygląda bardzo interesująco. Chodź, przejdziemy sobie na drugą stronę, to jest fajne. Ale wypas. Ale fajowy mościk. Donikąd. Donikąd? No, rzeczywiście donikąd. Tutaj może mor by powstał, bo zobacz, jest taka stacja naprawy rowerów, też nie jest źle wyposażona. Zobacz, już wszystko też jest tutaj, co potrzeba. Fajne, pompeczka, działa. Gmina Łososina Dolna, co warto zobaczyć. Kościół, kaplica. Prom już płynie. Prom kursuje co 15 minut. Wysiadanie pasażerów z pojazdu. Musisz wysiąść z pojazdu, żeby wjechać na prom. Dzień dobry. Dzień dobry. Płyniemy od razu. Pan nie czekał. Może z tamtej strony on stoi 15 minut po prostu i czeka na jakieś auta. Chociaż ruchu dzisiaj nie widać. Widzisz, to kabel prądowy. Aha, kurde, no rzeczywiście. Dziękujemy, Dziękujemy. do widzenia. Widzę. Tu się kawałeczek cofamy do zamku Tropsztyn, ale bardzo ruchliwa droga i mało bezpiecznie, dużo ciężarówek. Także tutaj troszkę chodniczkiem ścieliśmy. No i to by było tyle, jeśli chodzi o zwiedzanie. Otwarte lipiec, sierpień, 9:30, 17, poniedziałek, piątek. No cóż, można tutaj, widzę, zejść na dół do zbiornika. To sobie zaraz zobaczymy, jak to wygląda z tamtej strony. Nic tu nie ma na dole. Nie widać zamku, bo wszystko jest zarośnięte. No ale żeby nie zmarnować tych kilkuset metrów dojazdu do zamku, wrzucam Wam kilka ujęć z góry. Wygląda to ciekawie, interesująco i na pewno chciałbym zwiedzić taki zamek. Więc następnym razem, jeśli bym się wybierał w te okolice w lipcu albo w sierpniu, wezmę to na pewno pod uwagę. No i dojazd do samego zamku to lekka masakra, bo tir za tirem, a droga niezbyt szeroka. No i teraz od promu też pewnie będziemy musieli kawałek pojechać tą drogą. Nie ma chyba innej alternatywy. Mam nadzieję, że nie jest zbyt długi, jakoś się przebujamy. Wolę się bujać tym chodniczkiem niż z tirami po drodze. Skończył się chodniczek, no i niestety chyba jeszcze z kilometr, przynajmniej tyle mi pokazuje wachu. Ciężarówka nie chce nas wyprzedzić, my trochę poboczem próbujemy, też żeby nie utrudniać ruchu. No i tak on musi zrobić odstęp. Widoczki nieco wynagradzają niedogodności tego odcinka. No i nareszcie zjeżdżamy z tej trasy. Miasto Królewskie. Czchów. Miasto Królewskie. I wracają oznaczenia. Uratowani. O, mieliśmy ze sobą przed chwilą Ale przepisowy był pana mega. kierowcę Ja bardzo już myślałem, przepisowego. że on 7 razy weźmie nas na tej prostej tam, nie? Tak, zjeżdżaliśmy na Tak. bok, ale mimo to nie chciał nas wyprzedzić. Chociaż chyba może wyprzedzić pod warunkiem, że nie przekroczyły podwójnej linii No ale ciągle. to Wejdzie. ciężko by było, bo by nie zachował raczej metra, nie? Odstępu, czy tam półtora, może no. by było ciężko. No ale kurczę, gościu, nie, no spoko, właśnie dobrze, to jest bezpieczeństwo rowerzysty, bo kurczę, by się coś stało, to by była masakra, nie? A teraz idziemy, elektrownia tu jest, taka zapora. Z tej strony coś takiego mamy, a z tej strony tutaj urządzenia do sterowania pewnie przepływem, jakieś silniki, te turbiny. Nie znam się, znasz się na technologii prądu z wody? Jasne, że się znam. Tutaj są po prostu silniki do podnoszenia tam
Tam, która steruje ilością przepływania wody. To nie jest przepompownia. Ja nie powiedziałem, że to jest przepompownia. No mówię, dzisiaj Paweł ciągle mi wkłada jakieś rzeczy w usta, zwłaszcza słowa. To masakra jest. Najpierw się kłóciliśmy o to, znaczy nie kłóciliśmy się, wymienialiśmy zdania. O której mamy pociąg. O którym mam pociąg. Ja mówię mu 8:16, a on cały czas mówi 7:16. A nie wiem, to Paweł, wszystko good? Good. Może jakieś izotoniki byśmy spożyli. Tak, zdecydowanie, woda mi się skończyła. Właśnie nie mamy. Autko jakieś. Musimy sklep znaleźć. W ogóle kawę, w ogóle serwis mieliśmy zrobić. A tak tutaj się tą trasą pochłonęliśmy. A już tylko 48 do końca dzisiaj. Znaczy tylko, no wiecie, biorąc pod uwagę, że zaraz jakieś górki wjadą, to jeszcze dużo. Wspomniałem o górkach, a tu znak był 15% podjazd. Ojej. Także znowu jeden z lepszych. Stęskniłem się. Jeden z lepszych. Jest dwór rodziny Krasuskich. Chciałbym poczytać. Nie znam, nie wiem. Taki dwór jak dwór. Ciężkowicko-Rożnowski Park Krajobrazowy. Góreczki są. Tam też jakiś ładny zamek. Sporo mają tutaj zamków na południu. Szlaki handlowe biegły, to musieli się bronić. No, u nas to strzelali w porcie z twierdzy Wisłoujście. Na tym wyjeździe bardzo pomocna jest mi Velomapa, właściwie Veloplaner, aplikacja, w której sobie wyznaczyłem codzienne odcinki, ale też co jakiś czas odpalam sobie ją jadąc. Tu można kliknąć kółeczko, gdzie się akurat znajdujemy i sobie przeczytać o bieżących atrakcjach. W sensie, wiecie, no można też skorzystać z Google'a, ale Paweł wczoraj korzystał z Google'a, to jechaliśmy po schodach, jechaliśmy w różne dziwne miejsca, pokazywał w ogóle dłuższe odległości niż jest to potrzebne, to z tego względu, że Google po prostu prowadzi zwykle okrężną drogą, o czym się już przekonaliśmy kiedyś. Tak więc mapy CZ, czy tam teraz mapy.com są fajne do nawigowania, ale jestem bardzo przekonany od tego sezonu do Veloplanera. Trochę z niego pokorzystałem i to jest naprawdę fajne narzędzie. Na kompie się go fajnie trasy przygotowuje. Na telefonie mi się trochę gorzej te trasy przygotowywało, no ale to jest kwestia tego, że jednak mamy mały ekran, tak, i tutaj no nie jest to takie proste jak na komputerze, ale jest fajnie, bo sobie podzieliłem trasę na dniowe odcinki. Mogę pobrać z każdego takiego odcinka GPX-a, od razu zaimportować, wyeksportować go do Wachu. I co, no super sprawa. Można sobie korzystać z gotowych GPX-ów, czyli na przykład chcemy jechać szlakiem wokół Tatr, a przypadkiem jeszcze go nie ma w Veloplanerze, no to możemy sobie pobrać GPX-a z Velomapy albo z jakiegoś innego źródła, wrzucić do Veloplanera i wtedy na podstawie tego szlaku jeszcze zmodyfikować tą trasę pod siebie, czyli dodać jakieś tam punkty, skróty, zjazdy jak chcemy. Potem to wszystko na szybko wrzucamy do naszego urządzenia nawigacyjnego i jedziemy. Super sprawa. Zdecydowanie polecam. O, sklep jest. Brzmi dobrze. Tylko motoryzacyjny. A, Jakbyś chciał sobie hamulce kupić, coś ideolo. No. Teraz to tak. wiesz, taka droga też jest spoko, jak mało ruchu jest, nie? To, Jest spoko. A ta jest jeszcze bardziej spoko. no. Ale ci powiem, boli mnie kolano, kurwa. Jednak No, smarujemy? Jak się tam gdzieś zatrzymamy, to możemy posmarować. Dobra. A! Poszło! Po nodze. Miejscowość Zakliczyn. Odbijamy na chwilę ze szlaku, żeby uzupełnić zapasy, wypić kawkę. Jest 12. Może jakiś lodzik zjeść. Dobry, jakby była jakaś fajna, taka lokalna, rodzinna lodziarnia. Jak ktoś nie chce za bardzo odbijać, aby chciał się zatrzymać, to też jest mor z serii tych eleganckich, czyli z grillem, z toj-tojem i z ławeczkami. A w Zakliczynie można zobaczyć rynek, kościół i cmentarz. Takie to oto atrakcje.
Są lodziki. Jaki ładny rynek. Kurczę, nie spodziewałem się. Wow, fajnie. Zobaczmy, co tutaj jest. Tak. 18 zł. Kartą poproszę. Teraz to tak. A taki mały jakiś. Tak właśnie działają starzy ludzie. Muszą iść do apteki, kupić sobie Voltarenik. Nie ma lekko. Tak, szybki serwis. Serwis kolana najpierw, potem roweru. Dobra. I jedziemy dalej. Ale mają tu samochodowe. Samochody wszędzie. Ale grunt, że oni wiedzą, jak tu parkować. Ratusz. A tutaj miejska studnia. Serwis ogarnięty. Proszę bardzo, łańcuch też lśni. W drugiej maszynie również. Wszystko podokręcane. Tutaj patent trytytkowy. Właśnie o to chodzi, nie? Trytytki, smar. To wszystko, czego potrzebujemy, no chyba że łapiemy jakieś kapcie. No wtedy się przydaje trochę więcej rzeczy. Opuszczamy Zakliczyn. Tutaj Welo Dunajec w prawo. Wróblowice, Lutosławice. A prosto Tarnów 21. Ale nie, czekaj. Welo Dunajec. Patrz, a tu jest Tarnów 21. No. O co tu chodzi? Dobra, tutaj po prostu szlak chwilę dalej leci i się urywa, a i tak koniec końców do tej drogi się dojedzie. Także po prostu te oznaczenia w tym miejscu trochę mylą. Trzeba na to zwrócić uwagę. No, a tak jest wymyślone właśnie. O, nie wiem, czy to będzie widać, w tym miejscu byliśmy i ten szlak tylko dolatuje tutaj i tak naprawdę wtedy tutaj jakaś trawa jest albo płyty i dojeżdżamy do tego samego momentu, gdzie my teraz będziemy za dosłownie 3 minuty. 24 km do końca, jedziemy, nic się nie dzieje. Dąbrówka Szczepanowska. Zaraz ma być ta wieża widokowa. Coraz lepsze podjazdy, czyli no, wspinamy się na jakiś ciekawy widok. Odstownie zaprasza rowerzystów do darmowego poidełka. Trzeba spróbować, co? Jaki? Ej, fucking shit. Dobry? Jo. O, ale ten, taki mocny. Na bazie octu. Dąbrówka Szczepanowska 163. Można się napić napoju izotonicznego z beczki. Zimny. Na bazie octu, bo jest taki, gryzie w gardło. No i oczywiście, jeśli macie chęć na więcej, to możecie zakupić na miejscu pyszne octy i też inne składniki. Ten jest akurat kwiat czarnego bzu. No, bardzo ciekawy smak. Nigdy nie myślałem, że będę pił ocet, ale trochę gryzie w gardło, ale Orzeźwia. orzeźwia zdecydowanie. Na YouTubie teraz bardzo popularny temat, robienie własnych izotoników, także można też z takich składników. No już drugie miejsce, takie osuwisko. No i gitara, jest osuwisko, zwężenie drogi. A mi się 20 lat temu zapadło i spoko. Nie mogliśmy podjąć decyzji, czy jechać na tą wieżę, czy nie, bo jest teraz 150 metrów w górę na dystansie kilometra, ale podjechaliśmy. Potem stwierdziliśmy, że nie, ale teraz stwierdziliśmy, że jednak tak. Potem jeszcze mieliśmy wątpliwość, ale trudno, robimy to. Mam nadzieję, że ten widok z góry jest wart tego. Chyba był jednak najbardziej stromy podjazd ever, nie? O, mocno. Dobrze, tego octu się napiliśmy.
No, ten podjazd to jest tutaj chyba najbardziej hardkorowy, jaki nas tutaj spotkał. No, zdecydowanie. Może i dalibyśmy radę podjechać, ale musiałby być to na świeżo i Nie na no, pusto. stary, na pusto. No, z bagażem nie ma szans. Ogólnie najbardziej hardkorowy podjazd na całej naszej trasie. I tu jest gwiazdka. To jest dla chętnych. To nie jest na szlaku Velo Dunajec, tylko trzeba odbić ze szlaku 1,5 kilometra do wieży. I podjęliśmy to wyzwanie. Już teraz się nie wycofamy. Jesteśmy blisko szczytu. Dobra, mamy to. Wieża widokowa w Dąbrówce Szczepanowskiej. Jak tam? Dobre widoki już są? No, jest ładnie. Było warto. Jest bezpiecznie? Deski na dole są zarwane. Nie wiem, chyba ktoś spadł i po prostu głową rozbił. Rozi by wszedł? Z nami by wszedł. Obiekt monitorowany. No dobrze, my też monitorujemy się. Kamerki wszędzie. My mamy własną kamerę, także nas już chyba nie trzeba monitorować. Hajsu na wieżę nie żałowali. Na każdym piętrze naokoło jest taras. Także jak ktoś ma lęk wysokości, to może sobie podziwiać widoki z niższych tarasów. O, to już. Top of the top. Wow. Nie no, ładnie no. To nie będziemy się tutaj nabijać, no naprawdę jest ładnie. Chcecie też zobaczyć? Mamy jedną stronę, pięknie jest. Co tu widzimy? Kominy. To jest Tarnów tam na pewno już. Tam daleko. To było większe miasto. Tarnów. Tak, to jest Tarnów. Tutaj w ogóle przy wieży taki jest dosyć przyjemny parczek, jakby można powiedzieć. Tam czy to winorośle są, czy może jakieś inne drzewka. Jest wiata, gdzie można odpocząć. No i toaleta. I to jest właśnie fajne, że teraz tak naprawdę się jednak dba o tą higienę podróży i są te toalety. Nawet nie są jakieś takie bardzo zapaskudzone. No ale to też świadczy o tym, o ludziach, którzy z nich korzystają, bo no, one się same nie paskudzą. Także dbajmy o to, bo to się przydaje turystom na szlaku. No i według mnie najlepszy widok to w tą stronę. Tutaj Dunajec się wije. Dunajec. Niedużo go widać, ale trochę go widać. Proszę bardzo, tak to wygląda. Odpoczęliśmy. Także teraz lecimy tą samą drogą w dół. Mam nadzieję, że moje klocki nie będą w tym przypadku jednorazowe. Klocki hamulcowe. Założyłem świeże, ale teraz będzie taka górka. Paweł to na bank zjara tarczę. To jest bardziej niż pewne. Czy to warto hamować? Właściwie zastanawiam, jaką strategię przyjąć. Nie wiem właśnie. Powoli, co? Ja nie wiem, czy mi się z tyłu już klocki nie skończyły. Wiesz co, ja też mam takie wrażenie. Panie. Można jajka smażyć? Można.
No i to było na tyle, jeśli chodzi o Velo Dunajec. Tutaj Velo Dunajec się rozdziela, główny szlak leci do Wietrzychowic, a my jedziemy do Tarnowa, co też jest odnogą Velo Dunajec, bo jest tak oznaczone. Dziś było troszeczkę nudno, ale za to szlak był bardzo prosty. Prowadził z daleka od ulic. No tam był kawałek, jechaliśmy razem z tirami, ale generalnie było bardzo szeroko, gładko i przyjemnie. Drogi rowerowe bardzo średnie. Znaczy jest też po drugiej stronie ulicy. Tutaj tak nas wyprowadziło raz z jednej, raz z drugiej. Ale tam widzę, że też taka wąska ta droga. Są takie fajne odcinki, jak ten na przykład. No, wcześniej też był dobry, ale tak ogólnie to słabo. Trochę nas tu wytrząsło. Cała Polska, bloki zbudowane z jednego projektu, nie? Tutaj ten, Gdynia Chylonia. I Przymorze całe. Jest dworzec, z którego jutro jedziemy do Krakowa o godzinie 8 z minutami. A nasz hotel powinien być gdzieś naprzeciwko. Czyli tu jest dworzec, a nasz hotel tu. To miejsce przyjazne rowerzystom, Małopolska, super. Dobrze, że wzięliśmy smokingi, to może nas wpuszczą. Ale miejsce przyjazne rowerzystom, panie bardzo miłe na recepcji. W prawo, jeszcze raz w prawo i tutaj właśnie dojeżdżamy. Dobra. Kurczę, Felek, pod rowerzystów wszystko, czekaj, bo coś ja tu przesuwam. Wszystko jest all inclusive. All inclusive, kurde panie. Zobacz, jest kawka z ekspresu. Dzień dobry. No panie. Dobrze, ładnie. No ładnie, ładnie. Proszę pana. Wszystko jest. No dobra, wspaniale, dotarliśmy. Koniec naszej przygody. Mam nadzieję, że podobała się Wam cała seria z Velo Dunajec. A tymczasem zapraszam na kolejną serię ze szlaku Orlik Gniazd. Do zobaczenia.